Naimbag nga rabi tayo amin kakapsat, kahit kuman nga agyaman, kanag iti subscribers, viewers, iti dito YouTube channel tayo. Salamat iti panang suporta tayo kat ni Apo Diyos iti mapadpadayawan. Amen. At kahit kung mga pa iti kanta nga kunana pudnugayam, ani Jesus lang iti makabalbaliw iti tao. Amen. Lugar tinapanak bareng masaraka ti makatulong kanyak panagbalbaliw ti tarigagay ko ngamjak met ammo no kasano nagmalmalema nagpanpanunutak sino a tao ti pagkamangak naimbag adamag indanon da kanyak isun nagayam iti kasapulak pudno gayam ati Apo di mangilintag kada tayo kapya kental at ipay na pudno ane Jesus tinamnama sinilawan na di pagnaak tadi na kayata matnagak para burnat panakaibilang ko akas anak di Diyos Ama pudno gayam ati Apo di mangilintag kada tayo kapya kental at ipay na pudno ane Jesus tinamnama pudno gayam ati Apo mangilintag kada tayo kapya kental at ipay na pudno ane Jesus tinamnama Amen. Manaydaw ni Apo Diyos.